Ber Rwot, twol kineko abic kit ma otimme kwede ma watye ki cwiny ni romo bedo tye twol ma onyuto jo jokke malo ma en aye cuko nyamdiro ni ooro. Now wadok i lok pa twol, Baibul loko marac i kom twol. Well waromo neno ni dini tye opposite pa tekwaro ento Pingo kiyero twol nyo pingo lanyut-ti tye i kom twol nyo pingo jok tiyo ki twol aye? Lok me Baibul ma loko marac i kom twol kit ma tye kwede macalo acholi lanyut mapat pat kit acholi gigonyo kwede tye. Wan wangeyo maber ni i Acholi jok jok ma malo ka in icito i lobo mukene in ibinongo jo mukene kwa woro dyang, jo mukene woro kwa ngo, jo mukene woro kit gin mo keken. Baibul ma ongolo Nam Makwar ka obino i lobo Ejipt ki kit ma oket kwede, gin bene gubedo ka loko makatone lok ka twol kit ma Baibul waco kwede. Dong iye wek awac ni, macalo wan macalo ker me Kotongo, an macalo Rwot awaco kit man ni, ne abedo ka loko lok kom ma cuko nyamdere, Kite en nen kwede, nen wiye nen calo dako ma munya, ka dong kome mukene-ni nen calo twol. Ento meno pe twol marac, pe twol mukene kit ma Baibul oloko lok kome i Baibul eni-ni. Man twol me tipo, twol mukene ma Baibul oloko i kome-ni guporo ki. Ki Catan kit a gilwongo kwede. Gonyo tyen lok me Catan i kit me Acholi pe aromo gonyone. Ento ka koni wabiloko i lok me twol, Baibul oloko lok mapol tutwal i kom jami mukene ma nongo kigonyo kulong. Baibul obedo ka loko bene ni kiryemo cen i kom opego ko. Ento inongo ni i Acholi kany pacen adi ma bedo cok ki opego dok emaro opego mada dok ecamo opego imwodo i rwom ma lamal. Ah, ki dong pii. Pii mo ma opego ci opoto iye ni. Ene do. Ah, pingo imato pii? Ki dong bed gin mo ni ka otye bedo rac kicel, pe tene dong bedo rac ki pote ba. Dong ka pii dong oneko watti mo. Pe dong imon kene. Pe tene in dong iwano pe imato pii. Ene no. Iti neno? Ene no. Kom lok keno. Onyo there is one side mo ca no tye. Kite giniang kene odok pat. Ci oweko kit ma wan oniang kwede, en ma oweko abino awaco i lok mo ni, Ker me pa tongo abila madit en aye amyel. Ka dong amyel loyo ma ludito dok cito i wang mac, lutino giciko kwogo iye. Ka ma lutino giciko iye me dok i rwom pa ludito kilwongo ni akereket. Tye kombeddi cawa ni i cer me pa tongo kany jo mukene gilwongo ni lupwa. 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 Kakanya ka kwiri in icito iye pe naka latin yat mo in itongo ka itongo kede yat mo matidi me timo gin mo ci ineno adwogine kwede. Mano en aye wang mac ma ka inen karene oo dano gin cito gukwogo iye lutino gicito i akereket. Mano en aye dok jang abila madit me ker me abila pa tongo en nino macalo amyel. Oweko ka gin mo tye ma kemo kom jo kutongo en acuku nyamdere eno kelo en lutinone bino wa i ker kit ma abedo ka wacone ni lacang maca kit ma en onyuto lanyutte kwede tye ma dano mapol guneno ci oweko gang me bako dog kubbe ka gin mo tye bene ma nongo pe rwatte kit ma kitimo kwede tye oweko kone ka an awaco lok macalo kit man pe dano guniang kulong. Iniang ni acuku nyamderi tye ka mano dok keroni tye ka mano dok munge tye bot wan macalo jo kutongo ma pe ngat mo mapat. Man en aye olo gin atamo ni myero awac eno. An apwoyo matek. An apwoyo tutwal.